Ni Lewis ydw i. Fi'n byw yn Abergwili, Gyfyrddin, a ni'n byw gyda Phwmp Gwres. A o'n i ddim moyn llosgu tanwydd bob tro ni eisiau dŵr twym a gres yn y tŷ. So ni wedi dod i'r Phwmp Gwres mewn a ni'n dwlu arno fe. Mae mor effeithiol. Mae'n arbed fi llawer o arian. Chi'n cyffyrddus. Fi'n mynd mas am jog dy'r ci a fi'n eisiau cael bath pan fi'n dod gytre. Mae'r paneli solar yn rhedeg y Phwmp Gwres yn y dydd. Mae'r dŵr twym dod mas a fi'n meddwl, mae hwn wedi dod o'r air tu fas. So mae mor effeithlon. Mae Phwmp Gwres yn para dros 20 blwyddyn. So ni'n gwybod faint bydd ni'n talu dros y tymor hir. Tanwydd a nwy, mae'r prisiau newid siw gymaint. So chi'n gallu paratoi am y dyfodol. Os chi'n siarad i pobl fel fi chi'n deall, so fe'n beth mawr i wneud. A mae'r grantiau ar gael. Mae'n eitha syml i wneud i dod i Phwmp Gwres mewn a byw gyda Phwmp Gwres. A bydd chi'n mwynhau bob cam o beth chi'n wneud.